Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang memanjangkan umur, melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga kembali diperjumpakan di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Wa minal kabairi ay kabairi dzunub khurujul mar'atil muzawwajati min baitiha ay mahalli iqamatiha bighairi idnihi wala limauti ahadi abawaiha ay li ajli janazatihi. Termasuk daripada dosa-dosa besar keluarnya seorang perempuan yang sudah menikah dari rumahnya atau dari tempat tinggalnya dengan tanpa izin suaminya, walaupun keluarnya istri tersebut dikarenakan kematian salah satu kedua orang tua si istri. Ai li ajli janazatihi, walaupun sebab hendak menghadiri jenazah salah seorang kedua kuitannya. Nah, ini seram. Dengarkan. Termasuk dosa gana bagi binian, minal kabair, dosa gana. Jadi kadang enteng-enteng kada dosa gana. Keluarnya perempuan yang sudah menikah, sudah berlaki biniannya, statusnya istri, keluar dari rumah tanpa izin suami, walaupun keluar tanpa izin tadi sebab kematian salah satu kedua orang tua bini itu, walau inya keluar kada bepadahan, kada beizinan sebab hendak melihat jenazah kuitannya nang hanyar meninggal, abahkah atau mamanya, walaupun gesan hadir jenazah kuitan, haram dan dosa besar kalau keluar tanpa izin. Begitu standar hukumnya. Namun rancak sudah ulun sampaikan, sebagai seorang suami pian harus bijaksana. Standar hukumnya kayak itu. Kalau binian keluar tanpa izin, dosa gana. Walau terdesak karena hadir kematian abahnya atau mamanya si binian, dosa gana. Ini seandainya si suami kada mengizinkan, seandainya suami kada ridho dengan keluarnya binian tadi. Tapi kalau dari awal suami berucap ding, dan inilah suami nang pas nang bujur, suami ini berucap ding, kalau pian ada keadaan darurat apapun keluar aja, kadusa bepadahan, kadusa beizinan, sehingga keadaan darurat kayak itu nya kada berdosa keluar. Nah, kayak ini suami yang baik. Tapi bicara standarnya adalah
Darurat kada darurat, kalau kada beizin dosa besar. Namun itu tergantung dengan suami. Kalau suami dari awal mau ucapi izin umum, kalau pian darurat keluar ja kudu sabab padahan. Semisal abah garing, mama garing, kada bapak pian keluar. Sehingga pas hari haknya kuitan binian garing keluar kada bapada, kada papa. Suaminya bijak. Nah, nangka itu nang seharusnya juga. Jangan pian sebagai suami itu nah kayak sipir penjara. Kada boleh keluar. Tidak boleh kamu keluar. Walau kebakaran rumah, biar kamu terbakar di dalam. Oh, my. Lakian sawat nang kayak itu. Jangan kayak itu. Wa fil Ihya, di dalam kitab Ihya Ulumuddin lil Ghazali rahimahullahu taala, karangan Imam Ghazali. Nah. Kharaja rajulun fi safarihi wa ahida bikasrilha ay awsa ila imraatihi an la tanzila minal ulwi ila safali wa kana abuha fil asfali famarida ay al abu fa arsalatil mar'atu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tasta'dinu fin nuzul ila abiha ay li iyadatihi faqala sallallahu alaihi wasallam ati'i zawjaki ay wala tanzili famata ay al-ab fasta'danat ay Rasulullah fin nuzul li ajli syuhudi janazatih faqala sallallahu alaihi wasallam ati'i zawjaki fi adamin nuzul fadufina abuha fa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilaiha ay al-mar'ah yukhbiruha anna Allah qad ghafara li abiha bi ta'atiha li zawjiha. Nah, dengarkan ini kisah. Ada satu riwayat hadis di dalam Ihya Ulumuddin dinukil, ada seorang suami melakukan perjalanan jauh, musafir. Kharaja rajulun fi safarihi. Suami ini berhari-hari keluar daerah begawi mencari rezeki. Wa ahida ila imraatihi an la tanzila minal ulwi ila safali. Dan suami ini berpesan kepada istrinya di rumah. Sang suami ini berwasiat, pian istri kuai jangan turun dari bukit, tempat tinggalnya di atas bukit. Jadi semacam lereng desanya, rumahnya di atas, ada juga rumah di bawah, rumah orang. Ujar sang suami, jangan ikam turun dari bukit, dari rumah menuju bawah selama aku pergi musafir ini mencari rezeki. Kayak itu pesan suami. Kebetulan abah dari si istri rumahnya di bawah, di lereng. Ya anggap mungkin 100 meter aja jaraknya di bawah. Tapi bukit, pernah lah pian lihat desa di pinggir gunung tuh. Jadi rumah tuh di atas, bawah, tengah, berjejer. Ujar sang suami, jangan turun ke bawah pian selama ulun musafir. Sampai ulun bulik, jangan kemana-mana. Jangan menuruni bukit. Kebetulan abah dari si istri ini diamnya di bawah. Famarida, kemudian abah dari istri ini garing. Suami istri ini bepergian jauh sudah mencari rezeki. Abah dari si istri ini garing, dapat kabarnya ya di rumah. Ada kekanakan-kekanakan mahabari, bu, abah pian garing di rumahnya di bawah. Fa arsalat al mar'atu ila Rasulillah tasta'dinu fin nuzul ila abiha. Kemudian mendapat kabar abahnya garing di bawah bukit. Perempuan ini kada keluar rumah, tapi mengirim surat betitip lawan kakanakan, unjuk kakan lawan Rasulullah. Isi suratnya, ya Rasulullah, ulun izin maelangi abah ulun. Tapi suami ulun sebelum tulak berpesan jangan kemana-mana sampai inya bulik. Namun ini abah ulun garing di bawah bukit, minta izin boleh kada ulun maelangi. Nah itu isi suratnya.
Faqala sallallahu alaihi wasallam, dibalas oleh Nabi, ati'i zaujaki. Ujar Nabi, taati suami pian. Jangan kemana-mana, di rumah aja. Ay wala tanzili, jangan turun ke bukit, ke bawah, ke lereng. Famata ay al-abu, sampai pada akhirnya abah dari istri ini meninggal dunia. Garing tadi. Akhirnya meninggal. Fasta'danat ay Rasulullah fin nuzul li ajli syuhud janazati. Si istri ini mengirim pulang pesan kepada Nabi, tetap di rumah tapi mengirim pesan. Minta izin, ya Rasulullah, abah ulun sudah meninggal. Ulun izin hendak menjenguk jenazah sidin. Barang terakhir kali melihat wajah sidin, jenazah sidin. Apa jawaban Nabi? Ati'i zaujaki, tetap taati suami pian, jangan kemana-mana. Kuitan meninggal nih. Karena ini pesan suami, jangan kemana-mana sampai bulik. Fi adamin nuzul, jangan turun. Fadufina abuha, sampai akhirnya sang abah pun dimakamkan, dikuburakan. Fa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilaiha, lalu Nabi pun mengirim pesan kepada istri nang taat tadi. Ujar Nabi, mengabarkan, yukhbiruha annallahu qad ghafara li abiha bi ta'atiha li zaujiha. Ujar Nabi, abah pian itu setelah meninggal seberataan dosa-dosanya diampuni Allah, barakat pian mau taat suami pian. Sabab binian tadi tetap mentaati suaminya nang bepasan sebelum tulak, jangan kemana-mana, di rumah aja, jangan turun ke lereng bawah. Abahnya garing, kada turun tetap. Abahnya meninggal, kada hadir jenazahnya sampai dikubur. Lalu Nabi mengkabarkan, gara-gara pian, barakat pian, sabab pian taat dengan perintah suami, abah pian dikubur nyaman, gembira, diampuni berataan dosa-dosanya. Masalahnya kadang kita nih bebinian, contohnya ketika mana kerabat meninggal malah sibuk sorang, artinya bukannya malah mendoakan, membaca surat Yasin kah, tahlil kah, umpat rami aja melihat jenazah, jangan juga. Apalagi zaman ini bebinian umpat menguburakan di kuburan, padahal dalam Islam kada dianjurkan itu. Cukup yang di rumah jenazah, walau kuitan seorang, cukup di rumah. Ketika mana jenazah kuitan kita dibawa ke kubur, biar itu tugas lelakian-lelakian, tuntung dimakamkan, entah beberapa jam kemudian atau isuknya, hanya pian ziarah kada apa-apa. Tapi umpat pian baka jalan di proses pemakaman kadusah binian. Kenapa? Malah bisa mengusir malaikat rahmat. Apalagi kalau terbuka-buka aurat, jilbab babai sangkut di kepala, rambut kelihatan, kadusah. Malah jenazah sedih malah pian. Kena batuntung lakian memakamkan, hanya binian selanjutnya. Entah hari itu juga beberapa jam kemudian atau isuknya ada apa. Perhatikan kisah tadi dalam Ihya Ulumuddin. Saking taatnya lawan suami, kuitan garing kada terjanguk. Karena memang pesan suami, jangan kemana-mana sampai aku bulik, aku begawi. Kuitan meninggal, kada juga menolaki, karena taat dengan perintah suami. Akhirnya sebab ketaatan lawan suami, kuitan itu gembira dikubur. Dan itu yang lebih penting, bukan pian menjenguk muha, ketangis, bulik. Kada memberi manfaat di kuitan. Ketika kuitan diampuni dosa-dosanya, itu lebih jauh bermanfaat daripada pian sekadar menjenguk. Apalagi wah ini tren-tren modern berselfie lawan jenazah. Nang apa akhir zaman nih?
Berselfie lawan jenazah, bujur aja kisah menangis. Kada faedah. Doa yang penting. Kirimi pahala gitu. Faidatun, faedah. Nah, ini penting dengarkan. Awsat imra'atun bintaha faqalat ihfazi li zawjiki khisalan ashran yakun laki dukhran. Faedah, awsat imra'atun bintaha. Ada seorang ibu nang bijak, ibu nang berpengalaman ini. Seorang wanita salehah yang berpengalaman. Wanita salehah ini berpesan kepada putrinya, anak perempuannya. Faqalat ihfazi li zawjiki khisalan ashran yakun laki dukhran. Jagalah 10 perkara terhadap suami pian anakku. Jadi seorang ibu yang berpengalaman dan bijak solehah berpesan kepada putrinya. Ujar sang ibu, wahai anak perempuanku, jaga 10 hal di hadapan suamimu. Ini penting benar nih. Yakun laki dukhran, maka niscaya itu menjadi tabungan kebaikan gesanmu, wahai putriku. Al-ula wa thaniyatu al-qana'atu wa husnu sam'i lahu wa ta'ati. Yang pertama dan kedua dari 10 hal, hendaknya engkau qanaah. Apa qanaah? Selalu bersyukur dengan apa yang ada. Di hadapan suami, ujar si ibu itu, ikam nakai qanaah. Ketika diberi oleh suami, syukuri nang ada itu. Jangan sampai terkesan pian hendak lebih. Jangan sampai terkesan pian itu rakus dengan yang belum ada. Nang ada syukuri, qanaah. Wa husnus sam'i lahu wa ta'ati. Yang kedua, bujur-bujur mendengarkan pandirannya dan taati sasuruhannya. Bujur-bujur dengarkan dan taati sasuruhan suami. Ini yang kedua. Wa thalithatu warabi'atu. Yang ketiga dan keempat, at-tafaqqudu li mawaqi'i ainihi wa anfih. Fala taqa'u ainuhu minki ala qabihin wala yashummu anfuhu minki illati barih. Yang ketiga dan keempat, ujar ibu ni bepasan, perhatikanlah pandangan mata suamimu dan perhatikanlah penciuman hidung suamimu. Ini yang ketiga, yang keempat. Mata suami pian jangan sampai terlihat sesuatu nang kada nyaman dari pian. Maksud sang ibu, berpenampilanlah nang menarik terus di hadapan suami. Bertingkahlah pula yang baik terus di mata suami. Jangan bertindak sesuatu nang malah suami kada nyaman melihat. Mengorek hidung di hadapan laki contohnya. Jangan. Bakantut nyaring di hadapan laki. Jangan. Brot. Maafkanlah. Tahani di tempat lain bakantut. Kalau bisa bersih terus, rapi, rambut, gigi bersih, nguha, jangan kurisaan. Jaga pandangan suami dengan berpenampilan yang baik. Jangan sampai mata suamimu melihat nang kada baik dari ikam. Yang keempat, ujar sang ibu bijak tadi, jaga penciuman suamimu. Jangan sampai hidungnya mencium hal nang kada baik. Jadikan hidungnya mencium aroma nang nyaman terus darimu. Matanya dan penciumannya jaga, ujar ibu nang bijak. Ini yang ketiga dan keempat. Jangan sampai awak berbau dan keciuman laki, jangan. Jangan sampai awak bau masam
Keciuman oleh hidung laki jangan, ujar ibu bijak. Wal khamisatu wasadisatu, yang kelima dan keenam, at-tafaqqudu li waqti ta'amihi wa manamihi, fa inna shiddatal ju' mulhibatun wa tanghisun naum mughdibatun. Ini penting benar nih. Nasihat berikutnya seorang ibu bijak yang soleha kepada putrinya, perhatikanlah waktu makan suami. At-tafaqqudu li waqti ta'amihi, perhatikan waktu makan suami, wa manamihi, dan perhatikan waktu tidur suami. Fa inna syiddatal ju' mulhibatun, karena lapar yang bersangatan itu ibarat sesuatu yang mengkobarkan api. Lapar yang bersangatan akan mengolah emosi suamimu memuncak. Jangan sampai nya kelaparan benar. Wa tanghisun naum mughdibatun, dan tidur yang tidak teratur, waktu guring suami nang kada rapi, itu membuat suamimu akan emosional, menyenyarit, memusang, marah-marah. Nah, ini pesan yang kelima dan keenam. Seorang ibu bijak kepada putrinya. At-tafaqqud li waqti ta'amihi, perhatikan bujur waktu makan laki. Jangan sampai terlambat ia makan. Inya sudah menyediakan duit atau iwak mantah, menyediakan makanan yang belum masak mantah. Jangan sampai ikam sebagai istri melambat-lambati makan inya. Karena apa? Lapar yang bersangatan itu ibarat mencucul api berkobar, akan emosi. Jangan salahkan suami ketika suami hamuk, karena ikam membiarkan inya kelaparan. Waktu makan dah jam 2 siang atau jam 1 siang, waktu makan kebiasaan suami dah. Nang bini asik main HP, Shopee COD, tukar nang online, atau main Mobile Legend nang istri. Wah, 2-3 jam nang laki kelaparan datang menurih. Sudahkah? Oh, hadang lu, nih lagi rami PUBG jenang bini. Ada bini yang main PUBG. Ini bahaya. Syiddatul ju' mulhibah. Syiddatul ju', lapar yang bersangatan akan membakar emosi suami. Jangan heran kemudian KDRT terjadi, karena pian sebagai istri kadang memperhatikan waktu makan suami. Selanjutnya, waktu tidur suami perhatikan. Jangan suami itu uyuh sudah datang begawi, datang beraktivitas di luar mencari rezeki halal, sampai ke rumah inya hendak istirahat guring, pian surungi anak. Nah, haraguakan. Anak masih di bawah setahun misal, masih dijagai. Babaya suami datang begawi, langsung nah anak jagayakan. Aku anak guring pulang jenang bini. Ini bahaya. Tanghisun naum mughdibah. Acak-acakannya waktu tidur suami itu akan membuat inya emosi. Orang kalau ngantuk, guringnya kada cukup, emosi. Pian sebagai istri paham-paham bagi tugas. Kalau sudah tahu laki ini datang bekerja, uyuh begawi, jangan pian bebankan pulang, hanya bebaya masuk lawang diunjuki anak dah jagayakan, guring akan, makani, mandi. Aku anak guring jenang bini pulang. Ah, nang binian nang itu. Binian kada pintar nang itu tuh. Buntat binian nang itu. Harus paham-paham posisi ikam. Suami datang begawi, uyuh, belum inya macam-macam ditamui di gawian, belum inya takalahi lawan orang kadang di gawian, stres mikirakan kerjaan, ini dan itu, datang ke rumah berharap kawan istirahat merebahkan kepala, langsung disuruh anak jaga anak. Buntat binian itu. Kada pintar. La ilaha illallah. Makanya yang kelima dan keenam,
at-tafaqud li waqti ta'amihi, perhatikan waktu makan suami. Dan yang keenam, perhatikan waktu tidurnya. Jangan sampai tahambur waktu makannya. Inya sudah lapar, pian belum menyiapkan. Inya keuyuhan datang bekerja mencari yang halal, pian bebankan gawian pulang ke sawat istirahat. Wasabi'atu wa thaminatu, yang ketujuh yang kedelapan, nasihat dari ibu bijak yang salehah kepada putrinya, al-ihraz limalihi. Yang ketujuh, ihraz limalih, jaga harta suami, jangan boros. Jaga harta bersama, jangan sebagai binian pian boros. Artinya ketika mana suami itu sudah mencarikan rezeki, ada tabungan disimpanakan, pian jangan boros menukar hal-hal yang ada perlu. Sebagai istri pian jangan mengumpati karamian orang banyak, dibawahi ke kawanan istri yang lain. Umpat yuk arisan tiap hari bayar 50.000 karena gengsi umpat juga, padahal tahu laki itu serabutan gawian. Ini kada pintar binian ini. Demi apa? Demi menjaga gengsi lawan kawanan, umpat arisan. Apalagi wah ini ada nang arisan sekali setor 100.000. Umpat nang laki banting tulang bercari. Ihraz, jaga harta suami. Banyak kena suami garing, kada kawa begawi, kada kawa setor arisan, mau sorangan, lalu datang ke ulama, ke habib, minta banyu, ulun banyak hutang, ikam bahnul. Dari awal kada hemat, mau umpati gaya hidup orang nang di atas ikam. Kita pintar jaga harta suami. Betutukan mengeredit ini, mengeredit itu, mengeredit A, mengeredit B. Kada berpikir suami suatu saat bisa aja uyuh begawi, gajinya harian dari gawian, timbul garing semingguan. Ya, apa ikam membayari kreditan nang banyak ikam ambil padahal kada perlu, kada penting benar. Arisan umpat, manungkar nang kada penting nang sifatnya bukan kebutuhan standar. Hendak ini, hendak itu, melihat kekawanan yang di atas orang, itu kada pintar binian gitu. Al-ihraz limalihi. Yang ketujuh, jaga harta suami. Yang kedelapan, wa ri'ayatu ila hasyamihi wa iyalihi. Sebagai istri, jagalah hubungan dengan kerabat suami. Sebagai istri, jaga hubungan dengan mintuha, jaga hubungan dengan ipar, jaga hubungan dengan dangsanak suami seorang. Jangan terkesan pian memburukkan keluarga suami di hadapan suami pian. Itu memicu pertengkaran. Pian merasa terusik dengan ading suami nang mengalihi. Cari cara nang bijak, cari cara nang baik untuk menyelesaikan. Jangan pian memamai di hadapan laki. Ading pian tuh ke rumah terus minta nasi. Jangan. Cari cara nang bijak. Ar-ri'ayatu ila hasyamihi wa iyalihi. Jaga bujur hubungan dengan kerabat suami. Jangan tapah hual. Pian-pian juga ketika tahu dang sanak pian sudah menikah, punya istri, bisi rumah tangga, pian jangan nang kayak ketika inya masih bujangan. Dengarkan nih. Dari dua sisi harus ada perbaikan. Pian bisi kakak pian lakian. Kakak pian ini kawin, bisi bini, bisi rumah seorang. Pian sebagai adingnya jangan bermanja-manja lawan kakak yang sudah menikah. Kena masuk rumah kakak, kada bakatukan langsung masuk, itu kada pintar. Rumah tangganya ada privasi. Oke, kakak pian mungkin kada apa-apa, istrinya belum tentu. Bisa jadinya tersinggung pian sing masuk, sing jumput nasinya di magic jar.
sing jumput iwaknya di lemari, bisa tersinggung nang istri walau kakak pian ikhlas. Nah ini ar-ri'ayah ila hasyamih wa iyalih. Ketika kakak pian dan sanak pian sudah bisi rumah tangga sendiri, pian sebagai ading jaga privasinya. Masuk rumah dan sanak kada bekatukan, sing masuk. Siapa tahu bininya hanya mandi, bandukan. Ikam sing masuk kada pintar. Katuk anggap kayak rumah orang asing, katuk assalamualaikum. Paham lah? Ini mentang-mentang kakak seorang sekahandak hati, kendaraannya dipakai kada pemadahan. Pun kakakku juga ajar, inya bisi bini. Beizin bepadah dulu. Ulun izin kalah, bepadah lawan ipar. Soalnya ulun darurat pinjam kendaraan, kaya itu nang baik. Jangan sing bawa langsung bawa. Paham tuh lah? Ketika pian bisi ading kayak itu juga. Atau gambaran lain nih. Pian binian. Pian bisi kakak binian juga. Nah paham lah? Piannya perempuan, pian bisi kakak perempuan juga. Kakak pian perempuan kawin lawan laki-laki lain. Ipar pian kan suami kakak pian. Jangan pian sing asal masuk ke rumah kakak pian. Paham lah? Pian binian, bisi kakak binian juga. Kakak kandung nih, seibu sabah. Kakak pian ini kawin dah, bisi suami, berumah tangga seorang, berumah seorang. Pian sebagai ading, jangan sementang aku akrab lawan kakakku, sabuak saliur mulai halus. Aku lawan kakakku tuh, pokoknya pahit-pahit kehidupan kami kami lewati bersama. Lalu pian sekahandak hati masuk rumah kakak pian tadi, nang di situ ada suaminya, bakatuk lawang kada, sing jumput wadai di rumah kakak, nasi sing ambil, kulkas sing buka, kada bepadahan, mengatuk lawang kada, rumah kakakku juga, sesarah gua, ini buntat. Lebih buntat lagi ini, kenapa? Ipar pian tuh lakian, kakak pian binian bisi suami. Ipar pian tuh lakian, antar pian dengan ipar pian tuh bukan mahram. Antar pian dengan suami kakak pian itu bukan mahram. Ini rumah, siapa tahu pian sing masuk ternyata suami kakak pian lagi beanduk imbah mandi, atau bapak sempak hendak mandi ke kamar mandi. Hayo, untung kalau imannya kuat. Kalau ada, hancur rumah tangga. Nah itu harus diingatlah. Meskipun kakak pian seorang beizin katuk dulu lawangnya assalamualaikum. Jadi orang rumah tahu kalaunya besempakan kau berbaju dahulu tuh nah. Jangan langsung sung maluyung masuk buka lawang, sung masuk buka kulkas ampun kakak, sung pau buntat lalu jadi ading. Nah harus paham itu. Ketika sudah kakak kita berumah tangga, rumahnya tuh privasi. Anggap kayak rumah orang asing, katuk dahulu, jangan sing masuk sing masuk. Wa tasi'atu wal 'ashiratu, yang ke-9 yang ke-10. Yang ke-9 dan yang ke-10, la ta'siyanna lahu amran wala tufsyianna lahu sirran. Jangan sekali-kali pian nakai, ujar ibu nang bijak tadi, jangan ikam membantah sasuruhan suami. Dan yang ke-10, jangan sekali-kali pian membongkar rahasia suami kepada orang lain. Jangan pian membongkar rahasia suami kepada orang lain. Fa innaki in khalafti amrahu aw gharti sodrah. Kalau pian itu menentang perintah suami, pian itu menyalakan api di dalam dada suami, sariknya. Wa in absyaiti sirra la ta'mani ghadarah. Dan kalau pian membeberkan rahasia suami,
maka jangan heran suami bisa mengkhianati pian gana. Karena pian khianat berdahulu lawan inya. Rahasia suami dibeberkan ke sana kemari. Kayak apa contoh rahasia suami? Hal hanya diketahui istri. Contoh, ternyata suami bisa tahi lalat di parut. Orang lain nggak tahu. Tahi lalat bentuknya aneh, lucu. Contohnya, istri tahu karena di rumah. Dikisahkan ke orang, pian tahulah. Laki ulun tahi lalatnya kayak Mickey Mouse. Bekisahan orang lain sampai ke telinga suami. Jangan heran suami akan berkhianat lawan pian-piannya. Rahasia suami kada dijaga. Atau contoh dewasa, ini mohon maaf terjadi di lapangan. Rahasia suami dikisahkan orang. Ampun lakiku halus. Ini ada bintar ini. Buntat. Istri nang itu bahlul. Walau lawan di sana pian seorang binianai. Jangan dikisahkan. Itu rahasia super rahasia. Karena lakian itu kalau ketahuan ampunnya mohon maaf halus, hilang kepercayaan dirinya. Supan keluar rumahnya. Pian membongkar sebagai istri, bahaya. Wa iyyaki thumma iyyaki wal farha baina yadayhi idza kana muhtamman wal ka'abata ladaihi in kana farihan. Nah, ini penting terakhir. 10 tadi selesai dah. Wa iyyaki thumma iyyaki. Kemudian kata seorang ibu nang bijak solehah tadi berpesan pada putrinya, hati-hatilah putriku, hati-hatilah wal faraha baina yadayhi in kana muhtamman. Hati-hatilah jangan sampai engkau terlihat gembira, senang ketika mana suamimu dalam keadaan sedih atau sumpek. Jangan ikam terlihat senang ketika suami itu lagi sumpek, banyak masalah. Wal ka'abata ladaihi in kana farihan. Dan hati-hatilah jua putriku, jangan sampai engkau bermuka murung, bermuka sedih di hadapan suami ketika suami lagi gembira. Hati-hati benar, salah paham kena laki. Pertama tadi, ketika suami sedih, ada masalah di gawian. Lalu nang laki itu duduk di pelataran kopi pahit segelas, kopi pahit sambil merokok. Nah, muha tuh kada ada ekspresi. Itu banyak masalah tuh lakian tuh biasanya tuh. Nah, ngopi gitu. Ada banyak pandir karena lelaki jarang bicara. Sedih, banyak masalah. Pian sebagai istri jangan menampakkan kegembiraan, tertawa-tawa, hahaha, mabuk liur, wah, akan memecah suasana itu, bakalahi ujung-ujungnya lawan laki. Wa ka'abata ladaihi in kana farihan. Ini penting juga. Jangan sampai pian menampakkan wajah yang murung, sedih ketika suami lagi gembira. Suami lagi gembira. Contoh, suaminya dapat rezeki banyak, suaminya dapat gawian yang lebih baik, gajinya lebih gana, gembira. Pian sebagai istri malah ka'abah, menampakkan kesedihan. Salah paham kena suami. Malah memancing emosinya pian. Sudah dapat kabar gembira, inya nyaman hidupnya, pian malah menampakkan kesedihan. Jadi lalu bagaimana nang bujur? Sedihlah ketika inya sedih, gembiralah ketika inya gembira. Kayak itu sebagai istri itu. Nah, itu pasangan ngarannya. Jangan inya sedih pian gembira, inya gembira pian sedih. Nah, itu kebanyakan makan kecubung bini kayak itu. Nyanyuk. Kada paham situasi. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan yang dibaca hari ini bermanfaat dan mudah-mudahan diistiqamahkan duduk belajar di majelis ilmu sehingga mengetahui mana yang baik, mana yang kada baik, mana yang bagus, mana yang kada bagus. Amin ya rabbal alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una
Rabbi fakina wa faki ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'ahlil qutri unda wa dhakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما وأخل أتقياء علما نعضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا الرسل منون واغفر اصفر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب به للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صاب مصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.